Ripengrang, ia Badia field na·simang nibone. Na·simang ma·sia ong·ode comment ka·ataibomo. Ia Badia field. Hai. Kle an·senga, ka·suade ia field-ara. Re·on top top dakpila. Sopa. Chi. Au, sal ding·a. An·senga. Cricket, football, TikTok. Kaderona nama hainode. Ga·akoba sa·dik jawajok. Ripengrang Badia field, aganako ma·siode. Wrestling kal·naba ga·sugenchim dira. Ayo. Ka·sua, an·senga. Badia field-na krae nika, na·simang comment ka·bone, ripengrang. Iya. Ripengrang nibo, mo. Sua, an·senga. Ka·suama angjong. An·senga mo. An·senga. Ia nakabarangba donga, nang Garo Hills-oba. Yao. Skorangba ka·kita, ayao. An·senga. Ayao. Ai, chiwa. Ya. Hello, ripengrang, mo. Dakle ga·sude ga·su, ga·sujade ga·suja ine aganataibo mo. Mamung ja. Ripengrang, dakode donatchengani jok video-ko inon bon·ataigenok. Oi ba. Ko, kade ba.